Okay, so, maupay nga kulop otro, ano, ha aton nga tanan. So, last day na an aton training. So, una-una, ako, siring ko pa, siring pa ni ma'am, background check gihapon han iya background. So, ako, talaga, usa gihapon ako nga trainer han organic agriculture, mga 4 years na. Then, I am also an assessor, mga 4 years na gihapon. Sabay ako naging assessor, nga naging trainer han organic agriculture. Then, I am also a TOT han hini nga rice kanan RCEP last year ha Agrihan. Then, damo na nga seminars na ako na-attenderan. So, BSWM, SWISA, small water and basta an kuan hiya, an, kumbaga, irrigation nga, good hiya nga irrigation. So, di ko na hiya manumduman an akon mga knowledge. Pero, waray pa ako nag-attend hin seminars or training nga parehas. May-ada man mga gunti-gunti la hiya, pero waray. Siring pa, once nga may seminars ngani, diri ako nadiri. So, una-una, nagpapasalamat ako han Kantongtong United Youth Association nga gin-invite ni ma'am. So, hi ma'am, han nag-start ako pag-attend han mga training han API, matunog na it iya ngaran ha Samar, hi Ma'am Reyna. So, di la ako maaram kon talaga hin ungod an ginngaran ha iya nga Kangkong Queen dinhi ha Tacloban. Pero nasiring ako, mami-meet ko gihapon ito hi ma'am one day. So, naungod. So, thank you han opportunity nga ginhatag akon han Kantongtong United Youth Association para maging representative nira together han, o kaupod ko man an ira president, hi Rene Boy Adi. So, during pandemic talaga, an ginbuhat namon ngadto, nagplano kami nga an mga OEP graduate didto sa Samar nga magkaada hin usa nga organization. But pag-abot han training, aw, han amon meeting, diri na bubug-os. Kay ano, hagrayo an mga lugar. So, an ginbuhat kan Sir Labini gihapon an administrator ngadto, nga kay ano nga diri naton dinhi tikangan ha aton barangay han mga youth. Kasi that time, waray ginbubuhat. So, naghimo hin pamaagi, naghimo hin usa nga ngaran. Actually, pagtigdong han usa nga organization, ha iyo pala as ngaran nga iyo same ha farm school, dapat maghunahuna ka hin makaka-catch up han tawo. So, ini hira ako, siring pa, dapat diri ako nagyayakan didi, hi Rene Boy, pero ako man gintagan. So, i-introduce ko na gihapon hira nga, it youth didto ha amon, usa ito hira nga nag-champion han Sirak Kabataan. Awarded gihapon ito hira han programa nira Villar, di la ako ano ito nga kuan? Nga, basta na-award. So, siya na may-ada nira maabot nga program, siguro mga additional nga mga programs ngadto ha ira. So, dinhi, mabalik kita ngan ha training. So, ako, una na, pag naabot atin ako sa mga training, o nagpapasalamat ako sa mga nagpapakaon ha aton. Ha kusina, una ito naton nga pasalamatan kay diri para di kita gutomon. Siyempre, it mga staff ni ma'am dinhi nga mga buotan, approachable hira. So, then, siyempre kan ma'am, siring pa nira kanina an IMO 6, nakuan gihapon ako kakulop, han iya discuss nga may-ada pangayan hiton. Di ba? Tapos, an balance fertilization, actually, maaram, may idea na ako kay, so, may nga ni Sir Mike nga nag-iinano ka dinhi na ako, sir. Kada na ako pag-attend hin seminar, damo akon talaga nahibabaroan. Pero, an akon purpose pagkanhi diri para akon kalugaringon. Importante kasi siring pa ni ma'am, makuri training nga training nga waray naton action. Pag-abot nakon ngadto, may plano na ako nga an akon nahibaroan dinhi, labi na an gintutdo ni ma'am ha aton, igkakadto ko hini nga youth nga association nga nag-send nganhi akon para mag-attend hini nga training para naton gihapon ma-apply. Kay ako ha Samar, naglinibot-libot na ako, ginkukuha na ngani ako nganhi ha Leyte mag-train. Pero siring ko kay ano nga makanhi man ako nga may-ada man mga trainer dinhi, maaram ako nga mga magkarit hira dinhi. So, didto ako kay bangin kinahanglanon ako didto. So, pero kon may mga assessment, pwede gihapon ako nganhi kay sila pa national man iton. So, amo la iton. So, damo nga salamat han management dinhi han La Granja. So, siyempre, kamo gihapon nga nag-attend, unta magamit naton, labi na an mga farm owners. Bangin in the future, kinahanglanon ako niyo, nira ma'am. So, siring pa, an una nakon nga waray kawara gud ha akon hunahuna, han guti pa ako, while nga nag-eskwela ako, an yakan han akon lolo nga, bisan ka makatapos, diin kamo dad-on hit iyo mga tiil, ayaw gud kamo hingalimot pag-uma. Kay ano, an pag-uma kasi amo la iton makakasulbar ha aton, di ba? Kasi nasiring hiya, maabot it time, it kwarta, mawaray an gamit. Para an pandemic, di ba, an pandemic, hin-o an nakaka-survive? An mga farmers. Kay ano, magtanom la didto luyo hin balay, magsabit la dida han mga recyclable material, tamnan nimo, mabubuhi ka. Di ba? So, amo iton. Siring pa, an farming talaga, an usa ko pa nga nababatian nga amo kuno hiya an backbone han of the nation. So, through the government programs, through the technologies, ngadi han mga training center, ngadi han mga trainer, so, nahingangadto an programa kon hin-o man an nanginginahanglan. So, amo la, damo salamat ngan congrats sa aton nga tanan, natapos naton an training. Thank you po.